ir aprendiendo palabras en guaraní y haciendo oraciones. Te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 3. 1. Se acabó ya. Opáma. Opáma. Che sy he'i chéve opáma tembi'u. Che sy he'i chéve opáma tembi'u. Mi mamá me dijo que ya se acabó la comida. Número 2. Acompañar moirũ. Amoirũta chupe. Le voy a acompañar. Número 3. Acostarse. Ñeno. Aháta añeno. Me voy a ir a acostarme. Ahátama. Ahátama. Me voy a ir. Ah, ah, ahí está mal.